Di Hamua Kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul dang hasurahan diadopan ni debata. Nama rojaha mai sian hata ni debata natar surat di sada Tesalonika tolu ayat onom sahat tu ayat 10 tolu dohot pangodol honon na sian sada Tesalonika tolu ayat 10 tolu songonom ma didoktisi. Lau patogu rohamuna gabe sohasurahan marhaba diaon di jolo ni debata mata dinaro tuhatta Jesus rabdohot saluhut akka nabadiana. Di bagasan ngulut tahun sa di paadok dohita dohok ngulu na mamilit. Sada siya sipili totta ima mamilit di bagasan ngulu na sohasurahan jala nabadia. Manang mamilit mangulu di bagasan lomo ni rohatta jala pasiding ngulu namian di bagasan Tuhani. Ngulu na sohasurahan jala nabadia dada ngulu na somardosa alay ngulu na di paybaru ganupari ganuptiki asa manotong gabe panguloy puhut satia tu debata di saluhut pargulmiton ni ngulu na niadopan na. Hurian itu hatta ia huria Tesalonik ima huria na marukil dinamay-may maharoron ni Tuhan Yesus. Dinamay-may maharoron ni Tuhan Yesus dia do pinasida do parukilon dohot hamaolon ala ni haporsyaw nasida. Hinorhon nii disuruh si Paulus do si Timoteus mandapotton puriay. Lau patuhuhon haporsyaw nasida. Dipasahat si Timoteus do barita las ni roha. Tumpe marukil huria Tesalonik alay togu do haporsyaw nasida di Tuhan Yesus. Ditanya ko Paulus do nasida asa manotong mangulu so hasurahan jalabadia diadopan ni debata dinamay-may maharoron ni Kristus. Omma hataridaan parsitutuon nasida lau mamilit ngulu na manotong jalahot marparbuwe di bagasan Tuhani. Bohado nakita manna hita sude totu adong bedo pergumulat taganuk marsada-sada alay tarjo do hita diragam ni ulaon nang pajuwota asa mangulu so hasurahan jalabadia diadopan ni Tuhani songon hataridaan natakas pabuata hanguluhod do haporsyaw ta di bagasan Tuhata Jesus Kristus. Amen. Songon ni mahata ni debata renungan di hita sadarion unang lupa kadongan like, subscribe, jala bagi hontuang kadongan alamat hiti nadohok dohita mangurupi ulaon marbarita nauli rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate de Batama Mangaramoti Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.